subscribe bo malia, views bo banglia, watch time bo kalia. Ani channel 1 বছর 2 বছর kawi thangka subscribe amsung na amsuk views bo bangya 5টা 10টা 15টা 50টা amtui mangsi ungtongsu views pheba ang video khai kwbangma daikika subscribe khai 100 jona video khai 200 upload khaikika ang ha subscribe bo phailia amsung amsuk views bo banglia tumuno oma hai norok ni youtuber bisingo oma hai somosya nangai tokangke tei oma hai norok subscribe tubui mayang tokangke views bangri mayang tokangke phaidi ani khapangni mare kising song nung khoroksa youtuber ngai tokangke nini youtube ni langmawo nung oba hai tumungno doubt tokangke phaidi o video ni bisitui ang norokno tini subscribe bahake tubunai views bahake bangrinai watch time bahake complete khalnai phaidi ang norokno video ni bisindi kaisa tini ekdom srai ke norokno lama phunogrinai hake ani khapangni mare kising song norokni channel 1 বছর kai thangka 2 বছর kai thangka ang subscribe to bisi malia ha views bo kari si malia tumuno norok obahai ngei norokno youtube ni je samung khlaithani wo omahai norok khabayui ekdom ang te youtube ni samung khlailia ha subscribe si bangli hangke khato cable nai mle ang youtube yakari sinai ang mo youtube ai pai masaklak o buihai 1k 2k ang te khlaimang lakha tumuno nung omahai khoroksa youtuber ngei omahai somosya omahai problem nini thaniwo ngei tokangke norokno ang tini 100% norokno ang kaisa lama phunurinai nongni views bamsungno bangnai nongni subscribe basungno bangnai ha nongni watch time basungno bangnai ge phaidi ang norokno o video ni bisinti norokno tini clear khai phunugurinai norokni views bangyang tongmani abo norok try khainari norokni 10-15 din 20 din 25 din ba 1 mas misinguno naidi nongni subscribe oste norok manai te views bo amsungno manai gai ani khapangni mare kising song awno phaidi ang tini norokno o video bisingti kaisa guideline lama subscribe bhaike tubunai bhaike views bangrinai bhaike watch time karinai obono tui ang norokno tini kaisa guideline haikaba kaisa lama norokno phunogrinai hakin norok o video no skip ta khaidi pulan simi paise sora norok choyawi nai tongdi tumuno norok ani o video kotal view asung tonghai norok ani o channel no subscribe khairi di te subscribe khaimani yabulo nong aro salbum burum ro notification manan bagai notification bell no bo on all khairi di hake ani khapangni mare kising song phaidi ani thani laptop computer krei phaidi ang norok mobile ni bisingti kaisa norok no tini clear kha phunogri nai norok ni subscribe bangya norok ni views bangya ha norok somosya je nangai tongmani phaidi subscribe bahike tubunai bahike bangrinai ha views bahike bangrinai watch time bahike complete khainai phaidi ang norok no mobile ni bisingti no ang norok no tabo clear kha phunogri nai hake ani khapangni mare kising song ang phaidi tabo norok no mobile ni bisingti phungnai norok nai tongdi ge phaidi ani khapangni mare kising song ani thani laptop computer kriba ang norok no ani mobile tuino norok no tabo phunuk sinai ga phaidi norok khoroksa youtuber ngui tongangke ha norok thani bo YT studio tongnai no haida ba song ga phaidi ang tabo ani YT studio no open khainai norok kaham ke khel ke narak di kaham ke bujiu narak di ang tabo ani YT studio no open khainai phaidi ang tabo open khaja ha open nai norok nai tongdi ka open khana bayap song norok nai tongdi open kha ka open khangka orotam nukjaka makhai orokhai channel ne bumong nini oro open khaikai omahke nukjak nai ha omongkani channel ni bumong omongka views omongkai watch time omrokhai video nor to kaham kai saimano omong tono nas clear ke sana nangala khaida bayap song o jaga o bisingo kichu khainangya musapuno ta khaidi
ha norok ang bobono khai omo simi norok khelke narikdi tei bujiui narikdi tei nasikbo tongdi phaidi ang tabo bobono on khainai hengkai norok yango hai jotoni busugo logo nukhona abo hengkai channel ni logo abo hengkai nini aro channel khulok jot hengkai abo nini channel ni logo tongnai no ha omo hengkai ani channel ni logo ngai tabuk phaidi abono open khainai ni nangnai ngai phaidi ang tabuk open khainai ang open khaike do open kha ha open mani yagulo tam nukjaka hingke o jaga haino haitesa channel ni bumung nukjak sauka hingkai o tolao tamo tong setting ni tolatam tong hingkai send feedback ni tolatam tong help center abon tolatam tong YouTube tolatam tong privacy policy ni tolatam tong teams of service hingkai o jaga o mungsapono khainani nangyadu norok ti botari di on all bota khaidi kichu takhaidi nu o jaga kichu takhaidi phadi bobono khaina nang norok abo simisi khelna rakdi phaidi or kichu khali ha singmono yakari kha phaidi ang tabo bobono khainani norok naitongi norok nukhuna yang kona besero kaise tongo pencil icon kahe tongo o pencil icon no se sindi ngai tabo phadi ang o pencil icon no sinnai ang sinka hingkai no taisa haino haitesa channel nukjak phainai ha channel nukjak phainai omo bo channel ni bumung omo kai description omo kai link mane nung aro Instagram phono ha Facebook phono nung aro link riui mano hingkai o jaga kichu khainangya hingkai o jaga o kiting ang dabu maidul hake dul tongo o jaga sija tongo home tab omo si asol main ekdom omo si o home tab si phaidi aro si sing samung khainani nango nga phaidi nga yango nukhna home tab ni kaise logo kina ro khoi tongo noro bo olo khulong nai khang noro khel khaidi naidi phaidi obono sing home tab no on khaini tabuk ang tabuk norok no on khai phunai ang tabo on khaike do on abno sinka hingkai oro home tab जों तो थाइजों home tab खुलका हा तब oro home tab नुक जाखाय hi गाय oro हंगाय home load oro हंगाय for you o saita option जों मानखा गाय o home tab no mo home tab ni chino no ninaro on khajak tongnai di tomung no on khajak ya ke nung mono u home tab no nung on kharina nangnai obono bo on kharina nangnai hingkai moro bebak on khaimani yagulo te tamu khaina nako samung phaidi tebo samung tongkho phaidi ang tabuk tebo samung norong phunongnai hingkai noro oro nukhuna more setting ha mo home tab nung on khaikya mo for you bolo on khaikya on pore hingkai oro more setting hinui tongo o more setting no on khaidi ang tabuk on khaidi kha ha on kha hingkai on khangkai oro tam nukjaka for you setting oro tam nukjaka content type oro tam nukha videos oro tam nukha short oro tam nukha live stream oro tam nukha recency hingkai yang no tam nukha kosom saita abo hingkai mo videos ni nung mono on kharina nangnai mono bo on kharina nangnai tei mono bo on kharina nangnai tei mono bo
on kharinani nangnai gaiyango tolao o jagao kichu takhaidi mungsaponote sina banangya kichu takhaidi ani khapani marke singso gai norok tumungno omorno on khaibike ke tei joton ঠিকঠাক khlaibe kheblei ang je sama hai norok khlage ke naidi nongni aro ekdom mas kaisani bisingono he ek mas ni bisingono nongno views bangnai subscribe bangnai ha watch time bo phasinai terek hai ani khapani marke singso norok ni aro omhai setting on khaje angui no khapani marke song nongni subscribe bo bangya watch time bo bangya views bo bangya omhai down ngui tongo heke ani khapani marke song norok ni arabo YT studio wo thangui omhai keno o setting no on kharidi naidi norok ni 1 mas 2 mas 3 mas ni bising no 1k subscribe 2k subscribe views bo amsung no kubang te watch time bo asung no nongni bangai thanai okay ani khapani marke song norok tinile bujima kana haida vibe song okay tinin video norong bagai amsukno buskrangni katal video hain norong bagai youtube ni guideline ni policy no tui ang video katal snamui tubui phaifinai norok ani channel no subscribe khlai ko hangba subscribe khlai di tei subscribe khaimani yagulo notification bell no bo on khairi di jefru ang omahai katal video tui pheno norong naro notification manani bagai